Een Jung fruach sienen Pa, aus dee Teenager wia: "Pa, ekj hab mol eene Froag. Woo jeit daut no soo väle Joaren, sajchst du Ma noch emma Liebling? Weetst du, doa sent je soo väl Ehes vondoag dän Dach kaputt un soo waut aules. Un du no soo väle Joaren sajchst du bloos noch emma Liebling to Ma. Kaust du mie mol sajen, waut daut Jeheemnis es en daut?" Dan sajcht de Pa: "Dee nich too lud, ekj woa die daut sajen. Daut Problem es, ekj hab dän Nomen vejäten. Un deswäajen saj ekj Liebling, wan ekj die vondoag wudd froagen, woo dee heet, dan wudd dee mie doll woaren. Un deswäajen saj ekj bloos noch wada Liebling." Hee haud domols soo aunjewant un säd daut noch wada, soo es daut. Na, daut es dan schlemm, dee haud emma ons haud dis Maun leef, oba nich goode Erinnerungen, nich goode Memoria, wudd maun sajen dan. Un soo es daut bie manche, dee han eent waut vejäten un dan es daut soo schlemm biem aundren. Woo jeist du met zwischenmenschliche Beziehungen om? Jeft daut emma schlajchte Wieed tus, ooda jeft daut goode Wieed? Ooda woo es dien Wortschatz met dän Näakjsten? En disem Faul säd dee Liebling bloos, wäajens dee daut vejäten haud. Oba maun kaun je uk goode Wieed sajen. Daut jeft eenje, dee han toom Jung, toom Mäakje, emma met eene Stemm, soo daut daut raufbrinjent es. "Nu brinj, komm mol häa. Nu doo mol dit." Emma soo daut daut fuaz opp latste Tank es un daut dit Gaunze von Fräd un Leew, waut de Bibel sajcht, daut es je mau fa Sindach soo waut. Oba enne Wäakj hab wie daut tus aundasch. Woat die daut en 3 Minuten, ooda nich aules soo perfekt doonen enne Kjäakj, ooda opp de Wirtschaft, ooda biem Trakjta, ooda waut emma, soo aus ekj daut väajestalt hab, dan woa ekj die wiesen, wäa de Chef es. Ekj woa die de Sachen wiesen. Woo rant daut enne Bibel? De Bibel rät ons nich krakjt, daut wie ons Liebling sajen, soo steit, oba en Filippa Kapitel 2, Varsch 3 sajcht et soo: "Doot nuscht derch Zank un derch june ieejne Ea, sonda en Deemoot saul eena däm aundren hecha achten aus sikj selfst." Jeft daut eent waut met Lendarie, met Wirtschaft, met Ehe, waut du Zank deist? Kjemt emma ons nich von Gott. Emma wan wua wie zanken, daut es de Stolz. Soo sajcht, en Deemoot, en Moot toom deenen. En Moot toom deenen, waut de Bibel sajcht, nich wäajens de aundra mie emma soo goot behaundelt. Dee, daut es een gooda, sympathischa Mensch, deswäajen woa ekj däm mol goot bedeenen. Haft nuscht doamet to doonen. Daut es väl leichta dan. Oba wan wie daut doonen, dan bloos wäajens dee sympathisch es, dan es daut wada Egoismus. Daut es scheen, wan wie sympathische Menschen haben. Oba em näakjsten ut Prinzip, ekj woa leeftolich sennen, wäajens Gott daut sajcht. Daut es mie sea väl wichtich. Aus de aundra daut nu vedeent haft ooda nich. Ekj woa seenen, dän doahan brinjen, dän Näakjsten Leew entjäajenbrinjen, aus doahan brinjen, wua Gott dän well han. Un veleicht denkjst du, okay, Strof es een Deel. Jo, oba eenje, dee doonen mau emma strofen, niemols een Lob. Daut jeft Papasch un Mamasch, dee han dän Jung un daut Mäakje soo väl schlajchte Sachen jesajcht, waut dee negativ deeden. Oba niemols säd: "Weetst du waut, daut hast du goot jemoakt. Danke, daut du soo fein oppjewoschen hast. Danke, daut du daut soo fein jedonen hast." Nä, daut hab ekj nich jelieet. Ekj hab daut Negative hab ekj jelieet, oba daut Positive kaun ekj nich lieren. Wurscht du veleicht denkjen, daut stemt. Ekj woa aunfangen leeftolich sennen. Ekj jleew aun disen Tekst un ekj woa daut nich mea doonen toom zanken, toom raufbrinjen. Ekj woa seenen, daut de Menschen daut kjennen jeneeten, wäajens daut eenfach ut Deemoot, wua ekj dän Näakjsten hecha acht aus mie selfst. Fa de aundre Persoon es wichtich. Nich emma ekj sie nich daut Wichtichste, sonda fa de aundre Menschen. Mucht Gott die wada säajnen un toom Säajen saten, dän Näakjsten hecha achten aus die selfst.